Дадэ, еплъыт, мазэ цӏыкӏум и кӏапитӏыр къигъэщащ. Вагъуэ цӏыкӏуу къелыдэкӏхэм нащхьэ ящӏу къызэплъащ. Дадэ, къэхьыт сыхъыринэр, мазэ цӏыкӏум кӏэрытщӏэнщ. Вагъуэ цӏыкӏухэм салъэӏэсмэ, куэду уэ къыпхуэсщыпынщ. Дадэр мащӏэу пыгуфӏыкӏыу и пащӏэшхуэр иӏуэнтӏащ, сабий дыгъэу къуэрылъху цӏыкӏум щабэу и щхьэм ӏэ дилъащ. Укъэмыскӏэ уэ си дыщэ, уи дамитӏыр быдэу жынщ. Мазэ бзыгъэ къеӏущащэмэ, уи лъэр быдэу теувэнщ. Гъэщӏэгъуэнкъэ мы ди гъащӏэр, дадэр щэхуу къещэтащ. Нобэ хуэдэу мазэ ныкъуэр си гуращэу щытыгъащ. Хъуэкӏуэн Антисэ и усэ.